Облыс орталығында Set Sail отбасылық парк ашылмақ. Жануя мен таза ауада тынығуға арналған демалыс орны инвестициялық жоба. Қазіргі таңда демалыс паркі дайындықтарын пысықтап, меймандардың көңілінен шығатын демалыс ұйымдастыру үшін барын салуда. Бұл Орал қаласында жаңадан бой түзеп жатырған қала тұрғындары мен қонақтарына тамаша көңіл-күй сыйлайтын демалыс орны жаңа нысан Set Sail Park деген атауға ие. Отбасылық демалыс паркі өңірдің әлеуетін көтеруге бағытталған инвестициялық жоба. Су жаңа парк санаулы уақыт ішінде салынып, қазір соңғы дайындық жұмыстары пысықталып жатыр. Демалыс орнында жанға жайлы жағдай жасалған 6 адамға арналған үйлер бар. Сол жерде ауқаттанып демалуға болады. Және мұнда 15-25 адамға арналған VIP-залдарда жұмыс істейді. Сондай-ақ қарау кемен ән шырқауыңызға да болады. Енді су жағасындағы демалыс турасында айтсақ, отбасылық паркте шаған өзеннің жағасында суға шомылып, күнге қыздырынуға болады. Тіпті қайықпен саяхаттауға да жағдай жасалған. Ал балаларға арнайы суға түсуге арналған бассейн бар. Таза ауада демалып, суға түсіп, күнге қыздырынып, отбасылық паркте жүрек жалғауыңызға да жағдай жасалынған. Мұнда арнайы фудкорт жұмыс істемек. Салқын сусындар мен ыстық тамақ, жүрек жалғар, тіске басардың түр-түрін сатып алуға болады. Set Sail Park отбасылық демалыс саябағы бұл өңірдің инвестициялық жобасы. Аталмыш жобаны Ақжайық әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы мен серік өндірістік жабдықтау кәсіпорны жасақтауда. Санаулы уақыттың ішінде демалыс орны бой көтерді. Қазіргі таңда жобаның алғашқы кезеңі аяқталды. Алда демалушыларға әзірлеген тосын сыйларымыз көп. Демалу үшін көп адам өзге орындарға бара алмайды. Табиғат аясында демалып тынығам деген жандарды біздің отбасылық саябағымызда күтеміз. Set Sail Park отбасылық демалыс саябағы бұл белсенді, жайлы, пайдалы демалыс ұйымдастыруға таптырмас орын. Демалыс орын туралы қосымша ақпаратты 8771-322-22 нөміріне хабарласып біле аласыздар.